Sabse age Isor ke bishi dhanyabad di ase aro Jisu laga nam pra sob ke Happy New Year salam bi janai di ase. Moikhan pra rukhi thaka nishina Isor pra aro Jisu laga morom pra moikhan sob manu 2025 year punchai dia karne Isor ke bishi thanks. Moi Isor laga kotha khata pra aji share kuribole mon thaka tu Book of Proverbs chapter 3 verses 5 and 6 tate Isor laga kotha bhal pra moikhan ke enika koi kena thaka tu, "Trust only in God," enika koi kena ase. Apni laga teacher, apni laga baba ama, apni laga leader khan ke trust nakuribo. Hoile bi Isor ke hi trust kuribo, number one. Aro tai ke moikhan laga jivan, moikhan laga life tu rakhi dibi koi kena Isor laga kotha pra enika koi kena ase. "Trust in God and not lean on your own understanding," enika koi kena ase. Moikhan laga jivan tu moikhan pra ki jane, moikhan pra ki jani kena ase, tate narakhi kena Isor ke moikhan laga trust, moikhan laga morom, moikhan laga ki icha ase, etu sob rakhi kena Isor ke aradhana kuribo, Isor ke mili kena moikhan sob worship kuribole Isor pra taila kotha te bhal pra koi kena ase. Etu pra Isor laga kotha te koa nishina, "Trust in God and acknowledge God. A trust must be wholeheartedly," eneka koina ase. Ketia moikhan Isor ke trust rakhibo, adha nokuribo, half nohoi, hoile bi sob full heartedly, moi laga mon tu full heartedly tai ke rakhi di kena, moikhan laga ki icha ase, etu sob fulfill kuribole, success kuribole, moikhan Isor ke aji pra kiman din aro kiman year jaile bi, etu laga sal, moikhan la life tu, jivan tu Isor laga hath te rakhi kena, Isor laga trust promise tu moikhan pra yad kuri kena, Isor ke moikhan laga life tu rakhi dibole, enika Isor laga kotha te bhal pra moikhan ke koi kena ase. Aro ketia moikhan Book of Jeremiah chapter 29 verse 11 tate sai, Isor laga kotha te bhal pra moikhan ke aro koa nishina, "For I know the plans I have for you," enika koina ase. Moikhan pra eku najani kena thakile bi, Isor pra moikhan laga ki plan ase, ki icha ase, moikhan ki ki kurile bi Isor pra hi sob jane koina ase. Aro tai pra koa tu kile mane ki ki moikhan kam kurile bi, etu sob Isor pra hi moikhan laga plan ki ki ase, etu sob success kuri diye, ena koina ase. Etu pra moikhan laga plan khan tu Isor ke rakhi kena, sob moikhan ki lobole mon ase, etu Isor pra moikhan ke dibole tai pra akha, nohoile bi tai pra moikhan ke enika taila kotha te pra bhal pra moikhan ke etu laga plan tu moikhan ke koina ase. Aro plan to prosper you ena koina ase. Future te ahibole din karne hoile bi, aji hoile bi, jua kali hoile bi, ki ki plan ase, etu sob Isor pra hi moikhan ke plan tu kuri diye. Moikhan ki ki kam kurile bi, Isor laga icha te, Isor laga kam te, moikhan etu, moikhan laga jivan tu, moikhan la life tu rakhi jaile kiman bi bhal hobo. Isor la kotha te koa nishina, "God has a plan for you and me." Aro taila promises khan tu ketia bi tai enika chari kena najai, napahuriye. Moikhan kiman biya kam kurile bi, papi manu hoile bi, moikhan pahurile bi, ki ki promise Isor laga aro moikhan laga majo te ki ki promise kurise, etu tai ketia bi tai fail nakure, sob success kuri diye, sob moikhan laga icha la hisab te hi Isor pra moikhan ke diye, ena koina ase. Etu pra ahibi 2025 moikhan laga jivan tu Isor te rakhi di kena fulfill kuri kena moikhan etu full of joy, full of peace, full of unity, moikhan la life, moikhan la family, moikhan laga ministry, church tu thaki jaile kiman bi bhal hobo. Isor tu moikhan ke enika rukhi ase, taila bacha Jisu Krista nishina morom kura para moikhan ke enika rukhi ase. Etu para ahibi, moikhan laga sob life tu Isor ke chari di kena moikhan ki kam kurile bi, ki plan rakhile bi, Isor para hi sob kuri dibo kena Isor laga kotha khata para etu janai di ase.